Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Lightcorny, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission haki professional courses prepare. Ya ka jingtip ka ba khamnya lecture ka City Office 100-fold Academy ha Malki. Yakakot Meghalaya Boundary Katkum North Eastern Areas Reorganization Act Chejar Knaispa Nyupway La Plight by Ba Mdagasi Yaka Duba VGK Kenta Ubade Mukter Rangba But Playdon Langru Uba David Lightplang President Shalom Press Club Uba Monarch Shabong President Meghalaya Editors and Publishers Association But Unong Primi Yakanigakot Uba Starfing Prakasit Ubade Unong Tok Kubor Plaramba Jongajala Yakanigakot Kabla Lum Thup Duba Starfling La Sot Naki Jingpen Naki notification Naduki Snam Kabla Rim Ringkat Kajingyo Lingba RTI Bantip Kamnya Halor Upodusam Kajla Meghalaya Yakanigakot La Panyo Na Rikasi Book Agency Hagador Sanspa Tinka Kowe. Report and declare launching of this book, Meghalaya Boundary, based on the Northeastern Areas Reorganization Act 1971. August gathering declare open book the Starfing Barak Kasi. Yabar khoi di khamtang ki paiba ki baniyoi agane launching of this book kabade Meghalaya Boundary based on the Northeastern Reorganization Act 1971 te jai bangayo gani galat bangan kren menta ka janme nikong rishap ka ban ai kublei ba Starfing by leshtom ban wadra ikini ki compilations kani kamdei ka khot ka ba iba Starfing I la tho da ti la jo andei ila board din but shami kini ki notification ki belong relevant namanta kani ka boundary dispute ka ba ki baham ta te nga kwa ban kentu ki journalists both from the print and electronic media ba makiru ki dei ban lai jam I boy isap ki dei ban say kamdamode ba fi ban chu ai dang ki kubo si ki paiba niru kum ki paiba ni ko banyo ki got ki ba kumai ba Starfing mi palai ban bala palai menta ka janme te hakaju ka por nga ko banong ba kani ka issue ka bade ka boundary dispute happening ka Assam bat ka Meghalaya gaon ya fi ba kade ka issue ka belong very touchy to the judgment rail kasi jangkio ngamla ban batai lot dengan sekurang kendian ke ke bela tolong yang bangan tho wat dengan ko ku menong tho ku bor bun sin ngajulek ban snap ya ke kren port kan sam bat kalayat terste tegarung aga jingmol ci khat jonga kolong ba kumno ke parlimen ke dorbat ba jonggari India kan aya kan no ka state klem upor usam hana no ba ka bom la ban long te ondang ala pule ngawat nya ha kata jingwat nya jonga hane kolong ba ngakren ya kan ya hadin bangila yo jilai lut jonggari India ondang la yo jilai lut negari jonggari India ya kilum khasi lum garo lum jantia jongi 8 hap apo kata jela Assam hangto kelawan gadis konsil house nam hakndais pa sankwa but ka general election ke banengkong syaki artli gadis konsil ke garo hill berga united khasian jante hill district kalong house nam hakndais pa sanponye te hapdang jongane lasna yaki artli district gawe atip garo hill autonomous council district but united hasil district te andang pule yaga kaneka Northeastern Reorganization Act 1971 hangto la tho shai ba yaga jilla Meghalaya
Lashim Bay. Na Assam Meghalaya Reorganization Act 1969. Section 5 yung 1969. Barhang to keren. Ba ya ka jila Meghalaya sub-state halatro snem halatro port. La penlong na ki Arteli ki district. Hanek la. Tau syai ke long ba. The United Khasi Jantia Hill district as described in sub-para 2 of para 20 of the 6th schedule of the Constitution of India. But the Garo Hill district specified in Part A as the table appended in para 20 of the 6th schedule. Tenang yang nasyam, tengah wajib ini notification atli. Ngong kadai bandon ke notification. Tondang lawat ngalasyam. Nga kajing hublay jonga nga ay syaki perlu jonga baro klan bajar ku tang yaki kajing syak ne kon ade ban penmi kham chwa ade igl ajmud yang agaman penmi ne kon klan da yo official ni ko Islam lo te hadin na tang la apply de ka RTI but yakni ki atli notification ngala yo na pokarai la to mos disconsider but United Khasi